taka phidibai Ungka taka phidibai nang kap khang kap nam sungo Phaidi nogo phaidi Abai tam khana de tudi golere dia no leng khana nang Riya nono ti manu khai tai sama kutung nai sa no Phaidi nogo Gabab sunoro je buskang clip room nai noro onek samay wan sung manu abi pai tam obo short film da na tam chikon tiaro story tam butirok obo no nang clear ke sasino obo sung kaisa short film khaimani no obo sung pairi malia on bage obo kaisa west hain thang west clip hai inkai nor no phonu ka obo no mane sung kaisa step mom no ti kaisa video samnai mani inkai sung obo no pairi malia ta mane guri phiri kok kaisan phayo pairi malia kai haino pairi maya ni sai norong phunu kaina chaono ni mon khayo kai norong ne seme kok sungi mano je tan bageli payang nani abra kaisa video khaitani obona di onek somoy tamung thang yang mon ai logi tongnai bobon se shoot khait ketei dara ang ma sungbai yang ma thangnai yang sum akon samung to jotoni no kaisa tongo kai hot hot cha kai bobo ek dudin pore phainai kai tabo munai on mika bobo yang thango kai tabo gobang ma jara video khaitonai rokta sorobising hindi madhubising hindi kai ama hai keno problem ung thang kisemisa gabon bagi no sung ok clip no sung norno phurungman no chaw no hini mone khaikata tan bai ka bo khaitani ngai to kabang ma somoy nangnai ke level lernai gam thing ga to ma se kaise video ro phain gabon bagi sung abon no cancel khai ri beta ekdin shoot khaima rok kai abono nora kuno hamia thingi ro taman su de je video yakari chikon mikon clip ro kriyo hino khne kai asung no mai clip chikon chung west ma slai chung o video o channel no chung upload khainai te norno phungnai chung bothe khai shoot rok khai te bom cancel ang thang kai asung no hambai